Il y a 3 ans, jour pour jour, heure pour heure, Gradignan était dévasté, ravagé par de terribles et meurtrières inondations. Jamais, jamais de mémoire de Dracénois, nous n'avions subi une catastrophe naturelle d'une telle ampleur. Le bilan humain en a été terrible. 23 morts, 2 disparus. Autant de parents proches, d'amis, de collègues de travail, autant de visages familiers, autant des nôtres, tout simplement, qui ont trouvé une mort soudaine, une mort violente, une mort injuste. Je veux dire à leurs familles, que je remercie, présentes aujourd'hui autour de nous, qu'elles peuvent toujours compter sur notre fraternel soutien. Nous, élus de Draguignan, de Roquebrune, de Trans, de Château-Double, de Fréjus, de Flayox, du Luc, les 7 communes endeuillées le 15 juin. Voulons dire simplement à nos concitoyens cruellement frappés par la perte d'un être cher que nous n'oublions pas et que nous partageons profondément leur peine. S'il venait à pleuvoir sur les hauts de Draguignan, il se peut que partout il y ait des gens contents. Parce qu'ici en juillet c'est du feu qu'on a peur. Parce qu'ici en été le soleil cogne chaud et on a besoin d'eau. Alors tombe la pluie sur nos yeux, que nos larmes prennent le même chemin, qu'elle laisse nos traces de peine au creux du lit du torrent assassin. Pleuvoir sur les hauts de Draguignan, par ici maintenant on sera plus prudent. Parce qu'ici, quand la pluie tombait, dans sa vague effrénée, elle a tout emporté. Le sourire des gens et des corps innocents. Alors tombe la pluie sur nos têtes, que jamais on n'oublie cette nuit de juin. Triste jour où nos âmes regrettent n'avoir pas pu